Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Yan, lumabasak man, dito'y paraangan yaw. Ay, don gudaw. Hey, handa ka mo gayam dito'y paraangan datuyang banang. Don gudo. Umayak man ang painit ditoy. Apaya jak makit-kita na badong ken kapitan. Napan ijay Pangasinan ni Badungkaw. May salawas na kanu ijay. Nagbakasyon mo't ni Enteng, ijay laon yon. Nay, di pa kit agpada kayo ngagmay-may sa. Mabalin mait nga umay kayo kan-kanduan. Ha? Awan mo't dakas na. Na, Total agmay-may sa akmot itibiyag. Na, anya ti kayat mo asawang. Kabayatan nga awan dabadong ken kapitan. Siya kon ti kan-kanwayaw. Ha? Apaya kasta tinapanunod mo? Kaputang may sa akitibiyag. Ono saan, dahayon ti umay ijibalay ka. Maburing ak ngamin di tabalay ko kay. Ha? Ay, kwa. di mi pa'y masungbatan, ta ibagbagam, don gudo. Awan mo't dakas nga ramiden tayo Aginjoy tayo laeng, tanay. Boring tiag may sa. Kasano, kadkadwaan ta ni don gudo. Sana balay, taado ti kwarta na. Won maray, iso nga umaykan, tamapan ta di tabalay na. Agur-urayin dayjay kadata. Anya nga iti aramiden ta ijay balay na. Basta mapanta. Sa bagay, awan mo't kit di ti aramidak ita di ti balay. Iso sige man laangan, mapanta, marituyag. Anday ta. Ada red wine. Naimas na ita nga arak. Ada pa'y pulutan tayo. Ay na, ay, nagmayatan dun gudaw. Nagimasan day tapulutan. Tinuno akarnay babawi. Jack, magustuhak day ta red wine. Ay, naimas na ita. Nagano ti red wine ko. Ket nukurang gumatang tayo pa. Ay, nagmayatan ti kastoy abiyag. Balid-lidayanak. Kaputan nabayagan ang nabalo ak. Isu nga awan man lati kaduak di ti balay ko. Ayan ngay itandag iti anak mo, don gudo. At dada ijay Amerika. Unada ang mapanak ijay. Jak kayat. Na, apay ngay, kat nagmayat ti biyag ijay Amerika. Kasanon to'y balay may no panawak. Sa bagay Ala, uminom tayo iti red wine. Kanagpulutan tayo. Ay, ayos! Di oray man kanayon kami nga umay dito'y balay mo. Basta adda red wine kun naimas apulutan, don gudaw. Uy, oray inal daw kayo nga umay. Kayat kulaw na. Kumatagak man iti sabon, marikwanang. Anya sabon. Aga masakbay na. Ada pa'y ibagakken ka. Anya day ta. Amom ka day, marikwanang. Nakitak da maribanang ken marituyang. Nagturong da dya balay ni Don Gudaw. Apay? Anya ngay tinaramid day jay. Ay, jakaab mo Aguray ka. Apay maray, napanunot mo tinapanunot ka. Ay, aguray ka. Anya ka di ayati na panunot mau. Ay, si Kagay, anya tinapanunot mo. Ni Maribanang, awan nila kay na. Ni Mat Marituyang, awan mo't nila kay na. Kat ni Don Gudaw, agmay-may sa ijibalayda. Amangan no. No karelasyon da ni Don Gudaw.
Kasta mo ti pampanunutan. Ay, uwan maray. No kasta, agpadat ay ti pampanunutan. Umay kayaw, tamangan kayaw. Da kayo ang manok ni Uncle Kaw. Ay, mas dawak. Tasaan pa ida pinakan yan tibanang. Nakarikap mo't ngamin to'y balayda. Sa dino nga tati napananaya. Baka na, agraman dagiti baboy da. Unay niyan tibanang. Naliwayan ng samutan nga datarakan da, bakanan na. Nabarte kaksametan, maray. I can't stop loving you. Mayat, maray. Alaman ni nga ron. Isa alam man na itakantam tuyang. I don't go daw. I can't stop loving you. I made up my mind. Ay, maray, mayat ti panagkantam. Kastametan ti panagsalam. Maray kalaag, kinne. Ay, sigay. Ala, Maya, ituloy mo tuyang. Tuloy. Sige, maray. Rugik manay. I can't stop loving you. I made up my mind to live in memory. Naibagag sa pamarikwanang. Ay, nagmayat matentiyo ni dagiti billet dita sa nga timangga dito'y paraangan mau. Win nga rod. Maragsakan da ata, barumanan ngagsapa ita. Ay, wen, malagip ko, Maray. Ambo magkaday, asaan ka no anagawid ni Mariba ng idirabe ay kunan ni Kwaraw? Ha? Nagturugan na nga'y. Amang ano balay ni Don Gudo, Anya? Sige. Agar mo sartayaw na nakaluto kayong magtaniti ka ng tayo. I won, don godo. Linuto mintay longganisa di taref mo. Kantay tinapa. Kad nagprito kami iti itlog. Nagkirugak mo iti inapawi. Mala, agar mo sartayong arunay. Maimas ko talaga timangan, tada kayo kasangao. Don go daw. Kaya't mo ka di akanayon kami nga umay dito'y balay mau, tapno addakad kadwam. Kaya't ko imbagak mo tinday ta kada kayo. Awan parikot iti dayta. Sige, kanayunan mi ti umay dito'y balay mo. Don godo. Mas daawak man, Mari Maria. Saan matan nga umay da Mariba ng kan Marituyang dito'y tersinak. Si kalang mati umay. Nadlaw ko maday tamaray. Busy da ka day iti inaldaw. Mas daawa ka talaga. Inaldaw sa ngamin na mapanday sa balay ni Don Gudo. Anya nga iti araramidan da ijay. Ay ka mapandag papaarem akin ni Don Gudo. Nagalasan. Ay nga masabagay. Anya nga iti bibiyang ta. Biyag daday ta. Ay, madi Sana nasaya at dayta. Gaputawan dagiti asawa da, kasta ti araramidan da. Ay, huwan nga rodman. Ay, na yan, dagijay adwa. Ang may ama, biyag daday ta. Awanan bibiyang ta iti dayta. Aday ta, tungit ko manan. Apay nga'y marituyang. Si kamot la kanayon ng timangabak. Wan nga raw, tultulagam samot na kita baraha. Hustawn, awan metlat serbina kanayon ak nga agtungay. Tawan met kwarta nga abakag.
Anya nga ron ti kayat mo nga ramiden tayo nga ay. Mangirwar ka kit di iti arak mo di tadunggo daw. Aginom tayo manan. Ariglado, ano ti arak ko? Sige iti mangirwarak. Sige, tagluto kami kan ni Marituyang itipulutan tayo. In kayo lata, na iti kusina. Mangala kayo iti ref iti iluto yu apuluta. Tulumbang agpakan ni ante kadagiti manok da. Iti kastoy nga oras. Ngam nakakandado manan da ita balay da. Sa dino man nga tanti napanan na. Close friend! Nay, si kamit gayam da ita close friend Violet. Nagapuam. Napan ko in deliver tayo palaban ni Mrs. Gaw di tabangin. Si kamot nagpakpakan ka dagiti manok na kapitan. Una, tawan da. Kalpasan ti panagpakan ko iti manaw. Isaruno kapakanin dagiti baboy da. Amom ka day, ti ayan ni Nana Banang. Diyak nga damaw. Kanayon mo't ngawan. Nimbag kumano masapang agaway. Tagpakan iti dingwon da. Ing kakitaan ija balay ni Don Gudaw, close friend. Ha? Ada ijay. Aya? Kasta tinamuak ni Nana Kwanang. Anya? Anya nga iter aramidan day jay. Mas masahyan na kanaw ni Don Gudaw. Anya? Tonight, I gave the greatest performance of my life. Sige laang, Mare. I never lost control. Takalata. I played the Kanta-kanta, part Tuyaw. well. Sige, yagindoy ta maribanang. Kakaiso na ngawan ni Padungkaw. Uray siya. Kakaisuna nga awan ni Enteng. Una, no kayat yu rumar tayo. Ah. Tay kidag pasar ijay ilay. Ha? Siya kung ti makamit ti gastos tayo. Mang restaurant tayo. Ay, sigay, rumwar tayo nga rudan. Sige, ing kami pa'y agpulos. Agdigos kami pa'y mata. Agbangbanglo kami pay tapno saan mo't anak kababain kun ka dun go daw. Sige nga raw. Agawid kayon tayin kay agdigos. Orasak, agdigos akmad. Ket urayin kayo di ti balay kaw. Taglukan tayo ti kotsay. Alright! Nakitam, jay ko siya limabas marikwanang. Jay kutsima ni Don Gudaw day jay. Damari ba ng kan Marituyang tinakalugan? Ha? Na, papanandangay. Mapandag date Kayat mo asawan, karelasyon ni Don Gudaw da Marituyang kan Maribanang. Sika, ano niya ti panangawat mau. Katuan, kasta ti panagawat kaw. Dagi jay mo't nga da asawa dati i-date ni Don Gudaw. Di pa'y lada tata single ta. Una niya. May saakan abalaw. Katsyak, single ak pa'y laang. At least, awan makuna dagiti tao. Ngam da Marituyang kan Maribanang ngay, ay awan na. Sigurado a pagsasaritaan ida dagiti kabaranggayan. Dagi jay matadwa Ang bayama. Kaaging joy da. Bayat nga awan dagiti asawa da. Sa bagay ngam ni Maribanang, mabaybay-an nan dagiti dingwunda. Ni kwarog kanumot tanti agpakpakan. Ay nagalasan. Naimbag nga ruda. Tada ni kwaraw nga agpakan. Kasanon ngay no awan. Di pa ikat matay dagiti dingwunda. Ay una yan, mabisinan dagiti baboy dantay. Umsan pa simbang batamang pakan ka dagiti baboy ta. Nasaw ni nanakwana nga nakalugan da kano iti kutsi ni Don Gudaw. Ay una yan tibanang. Baybayan naman dagiti tarakan da. Pakanak man kiti dagiti baboy da. Tanay, mabisin daw na yan.
na. Nagimasentoy si daan tayo. Ay, paborito. Mix. Ay, ora siya, paborito ko na ita. Nagadumutan ti in-order mo akanan tayo dun gudaw. At dapay pansit ken ice cream. Uwan, imusin tayo na kita. Ano di tayo maibaws? Di ipabalkot tayo. Ay, una. Ala, bangan tayo nga runay. Kalpasan na, intay ag shopping. Igatangan kayo, iti bakyayaw. Wan man, nagsaya atan. Ay, tay napintas abakya. Una. Ay, Kan igatangan kayo mutin iti duster a Paris ti bakyayaw. ay na. Nagsaya atan. Limbagtadda ka ng tibanang. Abayakas ta ti aramid mau. Agung unget ka kaday, kwarog. Kagungunga ta ka talagang tay. Ngayon, awan manak na kang mau. Ha? Kaya't mo tay pulong ka kinangkel ka. Ay, anya kumangay ti ipulong mo ngar aramida. Kaday talagin enjoy Akaduham ni Don daw. Ha? Agin enjoy ka. Ngambay-bay amat dagiti tarakin niyaw. Nawanak ngagpakan. Matayin dagiti tarakin niyaw. Kwa. Manipo dita. Sana Ay. kung ngagpakan ka dagiti dingon niyaw. Makamukan. Awan dakes na no yung kaglang-lang ay antay. Tinaskain, saan mo abay-bay ang dagiti tarakan niyaw? Agawit kayo na dagos. Ni apay ngay. Agkakanta tayo kumapay Ay, kwa dun gudaw. Masapul ngamin nga agsibugak kadagiti mula. Tanay, malaylay damutin kat sayang mo't. Ay, oray siyak, dun godo. Masapul nga inakmat agpakan kadagiti dingwen may. Tama nga numatay dan iti bisain. Sige. Ang umay kayo manan inton bigat ohain. Wen dun gudaw. Ay, inong tanak ngamin ni Kwarog, dun godo. Ako na asan adakas ti aglang ay. Basta saan ko kanu abay-bay ang dagiti dingwen may kan ni Enteng. Nay, apay nga may nabaybay am ngay. Puno nga imbagak akanayunan nyo ti umay di ti balay kao. Ang amjak imbaga abaybayan nyo ti mula kan tarakan nyo. Wen nga ro dun gudaw. Iso nga agawid kamay ta inak agsibaw. Ken inakmat agpakan kadagiti dingwen may. Malahin kayon. Tapod no, ti ko na ni Kwarog. Asaan adakas ti aglang ay, basta diyo baybayan nagiti mulayaw kan tarakan nyo. Ay nanatoyang ken nanabanang. Nasayaat mo ta nakapagpanunot kayon. Unaan ti pagbiyagan, sakbay ti panaglangay. Ngan sakbay na, kaya't may manakablaawan ni Ma'am Susan ken Sir Rodolfo Urbano. Dita Avelino Street, Gisan. Naragsak a panagdangdangag Madam and Sir. Ken kastamata nakablaawan tayo ni Madam Esther Bayatan dita Bagabag, Nueva Vizcaya. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebutazo. Sound effects, Triple R. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.